Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MB Coaching BTR, Grade 4 Social. မြန်မာနံၣ် 1 နံၣ်ဘတ် အခန်း 5 2 နံၣ်ဘတ် sobok. မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ မြေမျက်နှာသွင်ပြင်တွေနဲ့ ရာသီဥတုအခြေအနေတွေ ဘယ်လို ဆက်နွယ်နေသလဲ၊ သဘာဝအပိုင်းကြီးတွေကို ဘယ်လို ပိုင်းခြားထားသလဲကို ကျွန်တော်တို့ လေ့လာသွားပါမယ်နော်။ Hotá óilde 1 nombor akkengor 2 nombor sobok, Bormá decór meçi cokól edde mousumor hál hálot ókkolor hondilla taalukat asé dé, e híyanor uore de ar kuduroti ziín boro boro hissá ókkol goijjé, híin hissá ókkolore hondilla gorí hissá goijjé, yíanore añára tahkik gorí zaiyum ba cíki zaiyum. ဒေသတစ်ခုရဲ့ တည်နေရာ မြေမျက်နှာသွင်ပြင် အနေအထားတွေနဲ့ ဒေသတစ်ခုရဲ့ တည်နေရာ ekkán zagar location, mane zaga híyan duniyar hon kunat boi asé hoódde zaga híyanor hísab fán, fuk fosím uttor doin hísab goríyore ziba digiri rot bair gore, ibá óilde တည်နေရာ. Yárbade မြေမျက်နှာသွင်ပြင် အနေအထားတွေနဲ့ meçir cokólor hál hakikot ókkol edde, အဲ့ဒီဒေသရဲ့ ei zaga híyanor ရာသီဥတု အခြေအနေတွေက mousumor hál hakikot ókkol ဆက်နွယ်နေ de ekkán loi ekkán taalukat asé dé, ortat meçir cokól edde mousumor hál hakikot loi taalukat asé dé híyan ရာသီဥတုကို လေ့လာမယ်ဆိုရင် zodi mousumore zodi añára tahkik gorí dóile, study gorí dóile, ene mousumore zodi añára hísab goríyore sai dóile, အပူချိန်နဲ့ မိုးရေချိန် အခြေအနေတွေကို သိဖို့ လိုအပ်တယ်။ Óde añárattú yían zodi taalukat ziyán asé yían bair goittó dóile, gormiyot edde zor hoddúr ói, iínor hál hakikot ókkol añárattú zanannan zorurat. ဒါကြောင့်, e hotálla bóli, တို့နိုင်ငံရဲ့ añárar decór ဒေသအလိုက် zaga wari, rajyo wari, cóor wari, state wise, အပူချိန် အခြေအနေတွေကို gormiyotor hál hakikot ókkolore အရင် လေ့လာကြည့်ကြရအောင် añára age iínore hoóde añára ekku mane tahkik gorí sai fari fán, en hoór. Tóile ei saide, bam saide de ziba mane ki, mitar dahá zar, ibá óilde အပူချိန်တိုင်းကိရိယာ yani thermometer, room temperature mafoni, room temperature thermometer area, ene room thermometer. Yárbade ebar añára saiyum, añárar uggúa 26 digiri dahár, ar uggúa 22 digiri dahár. Ene ar uggúa óilde 22 digiri edde 26 digirir dormiyane tinnúa gormiyotor babote añárare kitab olaye hóbor der. Tóile hóbor gín ki hoór, añára ekkána gorí bála gorí saiyum. ယေဘုယျအားဖြင့် de সাধারণভাবে, ene အပူချိန် gormiyot 26 degree Celsius အထက် ရှိပါက zodi 26 digirir uore zodi táke dóile pubri gorom forer hoiyóre, အပူချိန် 22 degree Celsius အောက် ရှိပါက zodi gormiyot zodi 22 digirir nise táke dóile edi thánda forer buli hoó. ၎င်း အပူချိန် နှစ်ခုကြားသည် ei 26 digiri edde 22 digirir dormiyane ziba mane ki asé, gormiyot asé, ibare သင့်တင့်သော အပူချိန် ဖြစ်ပါသည် mane normal gorom buli hoibo, normal temperature buli hoibo. Ortat thaim ibar moidde añárattú no lagibo gorom, no lagibo thánda, mane ki, ortat mousumorot hono dóronor añárattú boring feel no óibo, hotá diyan. Yárbade añárare hoódde, ဇယားမှာ ဖော်ပြထားတဲ့ မြို့အလိုက် အပူချိန်တွေကို အောက်ပါအတိုင်း အဆင့်ဆင့် လေ့လာကြည့်ကြရအောင်။ Hoóde tebolor moidde ziyán niki añárare cóor ókkolor babote, cóor ókkolor gormiyotor babote deháiye, ínore hoóde nisodi dóilla gorí añára tobka tobka hissá hissá hoóde añára sai fari fán. 1 nambar, ဇယားမှာ ဖော်ပြထားတဲ့ အပူချိန်တွေကို ဇယား moidde ဖော်ပြ goijjé de yani deháiye de gormiyot ókkolore လေ့လာပြီး tahkik goríyore ပူ gorom, သင့်တင့် motamuti, အေး thánda, kolam ókkolor moidde အပူချိန်တွေကို ဖြည့်စွက်ပါ hoóde gormiyot ókkolore tuáñra furai do. 2 nombor moidde hoóde ဖြည့်စွက်ထားတဲ့ အပူချိန် အခြေအနေပေါ် မူတည်ပြီး furai diyé de gormiyot ókkolore darmodar goríyore အရောင်ခွဲခြား rong forok goríyore, mane rong forok goríyore, မြေပုံမှာ ဖြည့်စွက်ပါ။ မြေပုံ moiddé añárattú ဖြည့်စွက် gora foribó. Ene 3 nombor moiddé မြေပုံပေါ်မှာ မြေပုံ or uore ဖြည့်စွက်ထားတဲ့ furai raikké de အပူချိန် အခြေအနေတွေကို gormiyotor hál hakikot ókkolore မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ Borma decór မြေမျက်နှာသွင်ပြင် အနေအထားနဲ့ ဆက်စပ်ပြီး Borma decór gormiyotor darmodar goríyore ရေးပါ hoóde lekó. Tóile añáráre saiyum, añára age table saiyum. မြန်မာနိုင်ငံ Tóile añára cóor uore zin mane ki gormiyot ókkol dahái aiccé, gormiyot ín saiyum. 1 nombor moiddé table ot serial number, cóoror nam. 2 nombor moiddé ပျမ်းမျှအပူချိန် mane 305 or háit dinor hísafe mot goríyore gorainna ek dinor ziyán foijjé yían diyé de añáráre. Buijjó né? Ibá óilde gorainna goromor hísab. Yar bade ပူ gorom, တင့်တယ် ín motamuti, အေး thánda. Number 3 moiddé hoódde ပူတာအို, ပူတာအို moiddé 21 digiri, 21 digiri mane 22 digirir nise, 22 digirir nise óile thánda. 2 nombor moiddé တောင်ကြီး, တောင်ကြီး óilde 20 digiri, 20 digiri mane 22 digirir nise, tóile thánda. Ei leikkum añára, ene? 3 nombor moiddé ဖလမ်း, ဖလမ်း óilde 19 digiri, 19 digiri mane 22 digirir nise thánda. 4 nombor moiddé ဟားခါး, ဟားခါး óilde 10 digiri, yáni eçé guragara borof uddá fa zaibo, héndilla thánda óibo. 5 nombor moiddé ချောက်, ချောက်မြို့နယ် moiddé dahádde 28 digiri, 28 digiri mane 26 digirir uore, 26 digirir uore mane gorom, ပူ. Yar bade မြင်းခြံ, မြင်းခြံ or moiddé 28 digiri, 28 digiri mane 26 digirir uore, 26 digirir uore mane ki gorom, ပူ. Number 7 moiddé óilde စစ်တွေ, စစ်တွေ óilde 26 digiri, ene 26 digiri óile ပူ ódode, 26 digiri atta, 26 digiri óile ódode တင့်တယ်, 26 digiri óile တင့်တယ် óibo. 26 ottún 22 foijjonto óilde တင့်တယ်. Yar bade သံတွဲ, သံတွဲ 26, တင့်တယ်. ထားဝယ်, ထားဝယ် 27 mane 26 or uore, 26 or uore de tolla ပူ. Tóile eçé zin giya asé, မြေပုံ or moiddé dibálla ziba hísab diyé, íbar moiddé ekdom nila, ekdom mane ki, asmani, ful asmani kalar uddá óile အေး, hálka uddá óile motamuti, ar hala uddá óile ki gorom. Yar bade só, မြန်မာနိုင်ငံ၏ မြောက်ဘက် အရှေ့ဘက်နှင့် အနောက်ဘက်တို့သည် Borma decór uttor, fuk, fosim, ei tinuan တောင်တန်းဒေသများ ဖြစ်သဖြင့် murailla zaga ókkolor harone အပူချိန်နည်းပြီး gormiyot hom óiyore အေးသည် thánda ói. မြန်မာနိုင်ငံ အနောက်ဘက်ရှိ ကမ်းရိုးတန်းဒေသများသည် Borma decór fossime asé de zin doriyar kuliya zaga ókkol asé, in တင့်တယ် မျှတသော motamuti foinna foinna óide အပူချိန် ရရှိသည် mane motamuti ziba añára ei 22 ottún uor mikká 26 or dormiyanor moiddé gormiyot ziba, mane ki gorom ó no, thánda ó no hoódde endilla gorom fa zai. ထိုသို့ဖြစ်ရချိန်မှာ tóile တင့်တယ် ziba hoór íba óibo de normal, íbare normal hoibo de, mane normal mane ki, ei gormiyot riya normal temperature. ထိုသို့ဖြစ်ရချိန်မှာ hoóde endilla onor moiddé ပင်လယ်နဲ့ နီးသဖြင့် ortát doriyar loi dháka onor duara ပင်လယ်၏ သက်ရောက်မှုကို doriyar batac, doriyar boiyar, mane doriyar boiyaror fúañre ziba evaporate óiyore faní uçé, mane báf óiyore faní uçé, faní íba boiyaror moiddé beci icca tákonor harone doriyar kulla boiyar bor beci, doriyar kulla zara manúic asón, ítara hoit faribán, doriyattún ziba boiyar uçé, boiyar íba thánda, thánda onor haron óilde, íbar moiddé evaporation mane bepar beci onor harone, yani boiyaror fúañre fanir báf beci onor harone boiyar íba thánda táke. Etolla hoódde ပင်လယ်၏ သက်ရောက်မှုကို ခံရသောကြောင့် ဖြစ်သည်, ortát doriyar bolgora ziyán asé, ene yián tákonor duara doriyar dháke asé de ítara sob somoi gormiyot beci ó no, hom ó no, mazamazi táke, ortát normal temperature or moiddé táke. တောင်ဘက်ပိုင်းရှိ doin faldi asé de, ကမ်းရိုးတန်းဒေသသည်, doin faldi ortát Tanintharyi Daingor area r hotá hoidde area, Tanintharyi Daing, yar bade Mouta Maguir zin mane ki area r zaga ókkol asé, inor hotá. Tóile in óilde, hoóde ei doinor hissar moiddé zin doriyar kulla zaga asé, egun, အနောက်ဘက်ရှိ ကမ်းရိုးတန်းဒေသများ fosin di asé de, doriyar kulla zaga ókkolottún အပူချိန် ပိုသည် gormiyot beci. Ortát doin matar moiddé gorom ektu beci. Myanmar nangin alebain de Bormar mazor hissa ziyán asé yián, ortát Myaning deta ziyán asé yián area, Lumbini deta ziyán asé, yián, sorry, mazor hissagan nisu zaga óiyoré pinglene with ping, mane doriyar loi dure ónor harone pingle itayo mugu doriyar duara ziyán faida fa zai, doriyar ziyán bol gorani asé yián, makheya dojong no fonor duara apucing miyadi gormiyot beci. Thujong e hotallai buli deta allai zaga wari, rajyo wari, cóhor wari, apucing ecce nedi gormiyotor halakiko deta i zagar allai teneya, ortát deta allai teneya, mane zaga wari zagar hisab, mimiyana tui mindone, meri sokol kolloyore sanoi nedi talukat asé. Dui nombor topic or moiddé hoódde, တို့နိုင်ငံရေး ဒေသအလိုက် မိုးရွာတဲ့ အခြေအနေတွေကို လေ့လာကြည့်ကြရအောင်။ Añára decór zaga wari, rajyo wari, cóor wari, zor forede zoror halaki kotokkolor hoódde saib tarif an en hoór. Muni, 1200 မီလီမီတာအောက်။ Ene, mane 1200 milimeteror nise. Iba óibode muni deta. Yar bade မိုးအသင့်အတင့် óilode 1200 ttún 3000 milimeter. 1200 ttún 3000 milimeter foijjonto zodi ódde óile, iba óilode motamuti zor óide héndilla zaga. မိုးများ zor beci, zor beci óile 3000 milimeter ottúno beci. 3000 milimeter ottúno ki bec óile iba zor beci, motamuti óile 1200 ttún 3000, ar zor hom óile 1200. Ó óite 1200 nise area. Yar bade hoódde ဒေသတစ်ခု၏ မိုးရေချိန် အနည်းအများကို ekkán zagar zor fora hoódde yián, zoror map hoódde yián, အနည်းအများကို bec ar homore ဖော်ပြရာတွင် dahá becór moiddé, တစ်နှစ်ပတ်လုံး ရရှိသည့် fura bosóttiya fade zoror မိုးရေချိန် စုစုပေါင်းပေါ် မူတည်၍ zor far kule hale mafor darmodar gori ဖော်ပြသည် dahá. Ortát fura mone goró, fura bosóror moiddé 3 mac ba 4 mac zor fa. Mane 4 mac ín beggúnore average gorí ore hísab íba bair goríbo diya.